สู่รายการเสียงจากมหาจุฬาในวันนี้เรามีความยินดีที่จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับภาษาเนื่องจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นมิได้ให้ความสำคัญเฉพาะภาษาเฉพาะทางด้านศาสนาแต่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของภาษาซึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร3ท่านนะคะท่านแรกคือท่าน Professor ดร. Charles Pye จากสหรัฐอเมริกาค่ะขอต้อนรับท่านวิทยากรท่านแรกนะคะท่านที่2คือท่านศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐราชบัณฑิตและก็เป็นกรรมการสภาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านที่3คือท่านศาสตราจารย์ดร.อุดมวโรจน์สุขดิษฐ์ท่านก็เป็นราชบัณฑิตจากราชบัณฑิตและก็เป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งทั้ง3ท่านนี้ให้ความสนใจทั้งทางด้านภาษาแล้วก็ทางด้านพุทธศาสนาวันนี้เรามีเรื่องใหม่ๆที่จะนำเสนอท่านนะคะอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่ประเทศไทยได้รับโอกาสในการที่จะนำพระพุทธศาสนาว่ามีความเกี่ยวข้องกับทางด้านภาษาอย่างไรทุกท่านก็ทราบดีนะคะว่าภาษานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งและประเทศไทยเรานั้นเนี่ยประสบปัญหาในไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนื่องจากท่านวิทยากรนะคะเป็นชาวต่างชาติดิฉันก็จะขออนุญาตนะคะดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ Good afternoon. I would like to welcome all of you to the program of Voice from Mahajula. Today we are going to talk about language and Buddhism. We have 3 resources person. The first one is Professor Dr. Charles Pye from the United States of America, and the second one Professor Jamnong Thong Prasert. The third one Professor Dr. Udom Baro Sukadit. May I introduce Professor Dr. Pye first. Dr. Pye is a graduate from University of Iowa and University of Illinois. He's interested in combining and relating language to Buddhism. First, I would like to ask a question: why are you interested in Buddhism? Because you're from linguistic side. After teaching for 5 years, I became aware that the theories that I had learned and were being commonly used in linguistics and related fields such as philosophy of language and so forth were radically inadequate because they don't deal with mental phenomena, with psychopathology particularly. So I began a research project over a period of years investigating Freud's psychoanalysis, and Bateson and Václavic developed a theory of psychopathology based on the cybernetics and a bunch of other theories, and they all kind of fell by the wayside for one reason or another. If you want, we could go into those reasons, but eventually Buddhism was the only theoretical framework that withstood all the tests that I was asking of it, and so I invested many years, probably 40 years or more, trying to develop a Buddhist theory of language based on the teachings of the Buddha, making the assumption that the principles that the Buddha set forth are natural law, that they're not just something that came from Indian culture, but that they're very much as natural law as gravity is natural law. And given that those premises are natural law, then we should be able to use them as scientific principles and test them, make inferences that predict facts, and then find out if those inferences are valid or not. And that is what I have been doing for many years. And at this point, it's reached a degree of comprehensiveness that I think it could be developed into a full-fledged theory of language. When I have tried to talk to most linguists in the United States about this, they don't know anything about Buddhism, so I have to begin to explain Buddhism and they just aren't interested in it. So I have had a long relationship with Dr. Udom for many, many years, and have
came here and tried to talk about Buddhism and found a sympathetic and understanding audience at Mahachula in 1999 and Chula University, the linguistics department. So now that it has become what I think is a very rich theoretical framework, I think I would like to propose the development of a project to develop the Buddhist theory of language here in Thailand. I think it's very interesting. Before we go into details, I would like to summarize a little bit in Thai. Sure. ท่าน professor ก็ได้กล่าวว่าเรื่องที่ท่านสนใจพุทธศาสนาเนี่ยนะคะก็เนื่องจากว่าท่านเนี่ยศึกษาเรื่องภาษาศาสตร์มามากมายนะคะแล้วก็ปรากฏว่าในภาษาศาสตร์หรือทฤษฎีทางตะวันตกนั้นก็ไม่อาจจะตอบคำถามทางด้านภาษาศาสตร์ได้หมดท่านก็เลยเริ่มมาสนใจทางด้านพุทธศาสนาแล้วก็มองเห็นว่าพุทธศาสนานี่มีสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือที่ท่านใช้คำศัพท์ว่า natural law คือกฎธรรมชาตินั่นเองในกฎธรรมชาติเนี่ยก็จะสามารถโยงไปถึงทางด้านวิทยาศาสตร์เช่นสามารถพิสูจน์ได้ซึ่งหลักทางด้านภาษาศาสตร์ในสมัยก่อนนั้นไม่สามารถจะตอบคำถามได้หมดอันนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะเนื่องจากว่าMCU หรือมจรนั้นนะคะนอกจากจะอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่าเปิดการสอนเกี่ยวกับพุทธศาสนาแต่ว่าให้ความสนใจกับภาษาเป็นอย่างสูงเนื่องจากว่ามีเรื่องของพระธรรมทูตด้วยแล้วตัวมหาจุฬาเองนั้นก็มีศูนย์ภาษามีศูนย์อาเซียนนะคะเดี๋ยวคงจะต้องถามท่านอาจารย์ท่านศาสตราจารย์จำนงเรื่องศูนย์อาเซียนนะคะแล้วก็มีวิทยาลัยนานาชาติซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองนั้นก็ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาการของภาษาในระดับสูงซึ่งทางท่าน professor Pai ก็ได้กล่าวว่าท่านได้คิดค้นในเรื่องนี้เป็นเวลานานสมควรเป็นหลายๆปีแล้วก็อยากจะเสนอเรื่องนี้เพื่อที่จะนำสิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นนวัตกรรมของภาษาศาสตร์มาเกี่ยวโยงกับทางด้านพุทธศาสนา so my next question may I turn to Professor Jamnong because I think that he is the one who support the ASEAN Center and he thinks that he mentioned that our Buddha spoke something about language for communication and then Buddha can use not just only Pali, he can use local language, right, to preach people over there. ครับเรื่องภาษานี่เรื่องสำคัญนะพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วนะครับพระองค์เกิดในแคว้นสักกะแต่ไปประกาศศาสนาที่แคว้นมคธ Okay, so it means that he was born in Sakka province and then he start to propagate Buddhism in Makot, not the same province แล้วก็ต้องใช้ภาษามคธ Okay, so that's why he has to use Makot. So it means that Buddha can use many languages. He know many languages. He knows languages. So เขาจบศิลปศาสตร์18ประการนะเป็นด็อกเตอร์18สาขาวิชารวมทั้งภาษาศาสตร์ So he's graduate doctors of 18 fields, 18 fields. So he can use so many languages. That's I think he sees the importance of languages because it's the means and the tool to communicate with people. So my next question, I would like to turn to Professor Dr. Udom. He is one of the first major, prominent, well-known linguists in Thailand. So what do you think of languages used in Thailand? I mean, like Thai or English. Do you think that we are successful in using Thai language and English language? I mentioned English language because English is the working language for ASEAN. For Thailand, we have many problems. We set up the rules. I have been talking about the problem we teaching students that something like Visava, right?
yes วิศวะอักษรสูงอักษรเรามีอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำthree tones so Three- we have three- three tones uh-huh. we have high สูง high and low and สูงกลาง สูงกลาง what does it mean สูงกลาง middle low มี middle mid high high mid high high mid low high mid low okay we have so many tones so we Yes. have problems The thing is when you say วิศวะอักษรสูงหรืออักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวให้ออกเสียงเหมือนมีหอนำใช่ไหมวิศวะทำไมจึงไม่ออกเสียงว่าวิศวะวิษณุไม่ออกวิษณุแต่เราสอนเด็กว่าอักษรสูงหรืออักษรกลางนำอักษรต่ำเดียวให้ออกเสียงเหมือนมีหอนำสอนอย่างนั้นแต่เด็กถามว่าทำไมวิษณุไม่อ่านวิษณุวิศวะไม่อ่านวิศวะครูก็ตอบไม่ได้ So the teacher cannot explain. So Professor Dr. Udom mentioned that we teach student Thai language, but we couldn't explain. And then if the students cannot understand, so they cannot memorize everything. That's why we kind of fail in even in our language, even in Thai language. So we are going to come back to Professor Pai. So I think you mentioned the proposal that you would like to propose to Thailand, right? About the benefits of relating, integrating language and Buddhism. So can you elaborate or can you give more detail or example? What did you find? What are your findings? In general, there are many aspects of language that can be explained or at least addressed from the point of view of the Buddhist theory of language that are systematically ignored in the conventional theories of language that are predominant in the world. Can I come back to Professor Dom a little bit? Because Professor Dom thinks that we cannot find a practical way to explain language. So the things, the concept and the innovative linguistic thing that you find out may or can explain the difficulties behind and beyond language, right? The thing that you are going to talk about. You think that Buddhism can explain language. So it's quite surprising. I doubt how can Buddhism explain language. That's a big question. I remember you mentioned something about duplicity and falsity. Yes. Okay, so Yes. Well, at a very high level, the Buddha characterized the human situation as problematic, suffering and so forth. And at the same time, he also characterized language as problematic as well. Like we have two kinds of sufferings. We have sufferings in human being and we have sufferings in language. They're the same thing. That's what I'm saying. What I'm saying is that the machinery in the mind of the human being that causes and manages and governs suffering is language. Why? Well, I think our audience may be interested in that. Why we suffer from language? Because language leads people to believe things that are false. And in general, people suffer because they believe things that are inconsistent with nature. And if they know the truth, then they can behave in harmony with nature. So language is instrumental in leading people to believe things that are false about the world. For example, the most obvious thing is I. I is something that's created by language and is one of the things that's the focus of Buddhism, of the Buddhist therapy. You mean I?
identity, me, me, self. okay, The self, concept okay. of self It means self. is a pronoun, is integral to the logic of language. And so that's one of the key points that the Buddha addresses is that we believe in an I that doesn't exist. Where does this all come from? Well, it's integral into language. Language leads us to believe that the I reference exist. of I exists. Okay, can I just summarize in Thai? Yes. Okay, because we have two camps of both. Sure. People who understand Thai yeah. and people who understand English. Yes. So สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดมาก็เหมือนท่านพูดถึงว่าภาษานั้นน่ะทำให้เราเข้าใจผิดเหมือนกับศาสนาพุทธที่บอกว่าไอก็คือตัวตนอัตตาใช่ไหมคะท่านจะนงช่วยอธิบายอัตตาตัวตนเนี่ยคือเราคิดว่าเราเป็นเราแต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่เราใช่ไหมคะมันหมายความว่าอะไรคะตรงนี้คือตัวตนจริงๆมันไม่มีมันมีแต่ตัวตนสมมุติจริงๆแล้วเราไม่มีตัวตนเช่นสมมุติว่าเคยอ่านเดการ์ตI read เดการ์ตบอกว่าเนี่ยเราอ่ะไม่ใช่เราอย่างเช่นชื่อเดการ์ตเนี่ยตรงไหนเป็นเดการ์ตไม่ใช่เพราะว่านี่คือมือนี่คือผมนี่คือตัวใช่ไหมเดการ์ตก็ไม่เหมือนกับไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่มีตัวตนและที่เราเป็นอยู่นั้นเขาเรียกว่าสิ่งสมมุติมันเป็นสมมุติเป็นสมมุติพระพุทธเจ้าก็สอนอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนถ้าตนมันสมมุติน่ะแล้วเราจะไปพึ่งตนได้ไงคะก็เหมือนเรื่องสมมุติไงล่ะครับแต่ความจริงแล้วมันเป็นอนัตตาอย่างที่ท่านพุทธทาสบอกว่าตัวกูของกูมันไม่มีจริงพอเรามีตัวกูก็ของกูก็ตามมาก็ตัวกูก็ไม่มีของกูมันจะมีได้ยังไงSo Professor Jamnong just explained that I or me is non-existing. It's something that we suppose it's not exist. So how can language relate to the non-existent people? So it means that language doesn't exist, or language. How can we communicate then? Because we have. Do you communicate? I'm not sure because you see everything I talk you see is something that I enlarge from nothing. Yeah. คือสิ่งที่พูดเนี่ยกำลังจะคิดว่าที่ยิ่งพูดมากไปเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราพูดเรื่องสมมุติไปเรื่อยๆยิ่งพูดมากขึ้นอย่างเรื่องโวหารใช่ไหมคะท่านโวหารตั้ง20-30โวหาร I mean like a rhetoric languages flowery language is nothing something that we make up like เหมือนกับสิ่งปรุงแต่งอ่ะใช่ไหมสิ how do you say decorations of words actually we have just only ultimate truth okay one truth for example we have one word and then the more we talk the more we accumulate the falsity duplicity you mean like that I would rather go back and okay. cut across it from a different angle. The Buddha is called sometimes Sakya Muni, for example. Muni means silent. Yep. The silent Sakyan. But by implication, silent means sage or wise person. So the name Sakya Muni implies that the Buddha is wise because of his silence. Therefore, silence is valued as opposed to talk. So there's already an implication just in the name Sakyamuni. But also, the Buddha said many times when you want to meditate, seek silence and solitude. So meditation is the central methodology for gaining liberation, and the essential environment is speechlessness. In other words, that again sets up the same division where speech is contrary to the ability to meditate. So that again implies the problematical character of language. Another thing that does the same thing is that there's the three characteristics: impermanence, suffering, and not self. And those three correspond to methods of liberation, vimutti. One of them, the one that corresponds to impermanence is signlessness. Signlessness means not language.
So that one of the three doors to liberation is very clearly identified as something that excludes all signs, and language is a subset of signs. There are signs that are not in language, such as when you see clouds, it means rain, or if you see smoke, it means fire. Those are natural signs, but those are included in what he's talking about. All signs, and that includes language. So that pathway to liberation, that door to liberation, is signless, meaning that language closes the door, is the way, if you follow out the implications of the metaphor. And all of those line up, and there are many. It starts to be more complicated. So This is very simple. No, not too simple because ขออนุญาตพูดไทยนะคะคือเขามองว่าการที่จะไปสู่การหลุดพ้นใช่ไหมที่เขาบอกว่าหลุดพ้นเนี่ยก็คือว่าจะต้อง speechless เพราะว่าอย่างเช่นสมมติว่านามของพระพุทธเจ้าคือพระศรีสักยมุนีคำว่ามุนีแปลว่า silence มุนีแปลว่าผู้รู้ก็ได้แปลว่าผู้นิ่งก็ได้ ผู้นิ่งก็ได้ใช่ไหมคะบอกแปลว่า silence ก็ได้แปลว่า wise ก็ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้นิ่งหรือผู้รู้นั้นแปลว่าเราต้องไม่พูดใช่ไหมคะการที่เราไม่พูดนั้นเราก็ไม่ได้ใช้ภาษาเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปสู่ meditation ได้เนี่ยมันต้องเข้าไปสู่ความหลุดพ้นได้เนี่ยเราต้อง meditate นี่ถูกไหมคะคือต้องมีสมาธิมีปัญญาอะไรเงี้ยการ meditate นั้นคือการเราไม่พูดเราจะหลุดพ้นได้อันนี้ปัญหาก็คือว่าปัจจุบันนี้เราใช้ภาษาที่เราพูดเนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะต้อง professor จารย์ก็อาจจะต้องอธิบายต่อไปว่าเราจะไม่พูดหรือพูดแบบไหนอะไรยังไงที่จะเชื่อมโยงได้นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะเรามองพุทธศาสนาอีกแนวหนึ่งแล้วส่วนนี้ก็เป็นการศึกษาหลายปีเลยอ่ะที่จะมองเห็นว่าภาษาเกี่ยวโยงยังไงตอนแรกนี่สนุกแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะหลุดพ้นได้ด้วยความนิ่งเพราะฉะนั้นยิ่งเราพูดมากเท่าไหร่เรายิ่งไม่นิ่งอันนี้ก็ถ้าพูดถึงทางด้านตรรกวิทยาง่ายๆก็ใช่นะคะยิ่งพูดมากยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งพูดไปเยอะๆคิดไปเยอะๆก็เลยไม่สงบสักทีอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกันต่อว่าprofessor Pai เนี่ยมองอย่างนี้มองเรื่องนี้ได้อย่างไรแล้วก็เมื่อกี้เห็นพูดอีกประโยคนึงนะคะว่าเมื่อเราเข้าไปสู่การหลุดพ้นแล้วเมื่อจิตนั้นแล้วเราก็จะสามารถผสานเข้ากับธรรมชาติมีฮาร์โมนีกับ natural law ได้ก็จะไปสู่ในตอนท้ายเนื่องจากของการใช้ภาษาศาสตร์กับพุทธศาสนาว่าเราจะนำไปสู่สันติสุขของโลกได้อย่างไรนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงต้องสงสัยนะคะว่าเราจะเป็นยังไงกันในเมื่อถ้าเกิดเราไม่พูดนะคะเราก็จะหลุดพ้นถ้าเราพูดไม่หลุดพ้นนะคะตามที่ professor Pai ได้พูดมาแล้วก็ประเด็นเรากำลังร้อนเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะขออนุญาตไปในตอนต่อไปเลยนะคะยังไงก็ขอความกรุณาติดตามชมว่าคำตอบเราจะเป็นอย่างไรค่ะในตอนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ